Antoine. Micro? C'est pas comme pour Sophie Lucas, hein. On monte un petit peu. Voilà. Antoine Mouton. Je ne vais pas être bavard, je vais dire 3 titres. Bon, c'est encore quelqu'un qui n'est pas enfermé seulement dans la littérature, qui s'intéresse à plein d'autres choses, à la radio, hein, je crois, le cinéma, la musique, etc. Tu fais beaucoup de choses, tu travailles pour la radio aussi. Non, bah, ah ben c'est fini. Bah, écoute, alors là, on nous dit n'importe quoi sur Internet, faut pas croire. Hein. Je croyais. Non. Tu fais plus, mais t'as fait. Il y a 2-3 ans, oui, c'est une éternité. Hein. Ton avoué, d'accord. Bon. 3 titres. Les Chevals Morts, ça c'est ton dernier pour l'instant. Voilà. Au nord tes parents, Berthe pour la nuit et Où vont ceux qui s'en vont. 4 bouquins absolument magnifiques, je le dis. C'est une grande découverte pour moi, je t'ai découvert à travers les livres, et ensuite je t'ai découvert à Rouen, en une lecture avec Nicolas Lelièvre, et vous allez voir, je suis très heureux de vous offrir ça. Antoine Mouton. Les Chevals Morts. Je ne voudrais pas que nos chemins se séparent, je ne voudrais pas, non, qu'ils se séparent. Je voudrais qu'ils restent côte à côte, comme nous ne le sommes pas en ce moment, car nous ne sommes pas côte à côte en ce moment, nous sommes séparés, mais pas définitivement. Nos chemins ne sont pas séparés, ils se séparent moins vite que les corps, car les corps se rabibochent en un rien de temps. Les corps, oui, ont ce pouvoir que n'ont pas les chemins de se défaire l'un de l'autre en restant épris l'un de l'autre. Ce pouvoir de se retrouver après s'être éloigné. Ce pouvoir des corps. Non, les chemins ne l'ont pas et je ne voudrais pas que nos chemins se séparent. Il y a tellement de gens qui se séparent et même dès qu'ils s'aiment, dès qu'ils se sont jurés, promis, craché des choses à la figure de leur cœur, dès qu'ils se sont crachés tout ce que leur sexe pouvait cracher l'un dans l'autre, dès qu'ils ont besoin l'un de l'autre se séparer, dès qu'ils sont collés, qui ont passé leur vie collés, qui ne savent même plus tenir debout tout seuls, eux aussi se séparent, mais pas nous. Non, pas nous. Il y a tellement de gens seuls, dont on dirait qu'ils ont perdu des morceaux d'eux-mêmes. Il y a tellement de morceaux de gens qui ne sont plus eux-mêmes après avoir perdu quelqu'un. Je ne voudrais pas, nous, qu'on se perde et qu'on se morcelle. Il suffit de bien regarder où nous mènent les chemins qu'on prend. Il suffit de rester clairvoyant, mais peut-être est-ce vraiment difficile. Il y a tellement de tristesse à nos trousses, tellement de gens qui se séparent, tellement de gens dont les chemins s'écartent comme les jambes d'un cheval mort. Il y a tellement de cheval morts entre les gens et entre les chemins qu'ils prennent. Et toute la tristesse qui disloque les gens, toute cette tristesse qui accompagne les gens dont les chemins se sont séparés, ça fait comme une horde de cheval morts entre eux, et ça ne court pas, non, ça ne court pas. Ça flamme et ça fabule sur les raisons d'une telle séparation, sur les causes d'une telle tristesse, et sur que faire des dents de tous ces chevals morts, que drainent les séparés, les écartés, les éconduits des chemins partagés. Je ne voudrais pas qu'un cheval mort écarte nos chemins, je ne voudrais pas te voir aborder des ailleurs où je ne serai pas, je ne voudrais pas choisir des chemins conduisant où tu ne seras plus. Mais on peut se tromper parfois. Il y a tellement de gens qui, sans le vouloir, et sans s'en rendre compte, se séparent. Il y a tellement de gens qui se sont séparés sans savoir qu'ils le feraient. Tous ces gens seuls, non, tous ces gens séparés, on dirait qu'ils sont séparés d'eux-mêmes, on dirait les morceaux d'un bonheur passé. Et les chemins s'écartent, s'écartent, s'écartèlent, tandis qu'entre tombent les dents des chevals morts. C'est une cataclope, une cataclope, une cataclope, une cataclope. Tous ces gens que les chevals morts de tristesse s'écartèlent. Une cataclope, tous ces chemins séparés que l'absence de clairvoyance pourrait nous faire emprunter. Une cataclope, tous ces morceaux de joie qu'on perd. Cataclope, les chevals morts ne galopent pas.
Ils piétinent, ils soufflent, ils renaclent entre les gens devenus seuls parce que la tristesse à leur trousse les a pressés. La tristesse s'est infiltrée, la tristesse les tue, presque les a tués. La tristesse de l'inadvertance. Et tous ces cœurs disjoints qui cataclopent dans les directions contraires, avec parfois la certitude de se retrouver, et parfois pas. Parfois l'écueil, l'écartèlement, la disjonction des chemins contraires à l'amour, à la joie, à la folie d'être ensemble. Cataclope. La folie est une bonne idée. Cataclope. Tous les chevals morts cataclopent derrière cette folie. Cataclope sans galoper. Cataclope pour annoncer le pire. L'écartèlement du pire. Les disjonctions du pire. Les dents des chevals morts mordront, lacéreront, déchiquetteront ce qu'il reste de fou dans la joie d'être ensemble et prendront tout l'espace entre les chemins séparés. Et s'ils sinuent, s'ils s'insinuent, s'ils détournent et s'ils tournent, si nous nous resserrons, est-ce qu'ils s'inséreront? S'ils sortent de la route, ils nous déroutent, s'ils coupent, ils nous découpent, et s'ils visent, ils divisent, mais s'ils tranchent, nous nous retrancherons. Les chevals morts se nourrissent de nos erreurs, du foin de nos erreurs, de tout ce foin qu'on fait entre leurs dents avec nos erreurs. Les chevals morts n'ont pas l'air d'en être, d'abord ils ont plutôt l'air tristes et silencieux. Ils crient mais on ne leur parle pas, ils hurlent et on leur demande de se taire et le pire c'est qu'ils obéissent. Les chevals morts se taisent, mais ce n'est pas parce qu'ils se taisent qu'ils ne deviennent pas de plus en plus tristes et de plus en plus gros. Et les gens ne voient pas que ce sont des chevals morts puisqu'ils se taisent. Ou bien ils font semblant de ne pas voir parce que c'est trop décourageant, c'est trop de travail, c'est trop de lucidité, c'est trop de conscience, c'est trop de questions, c'est trop de violence, c'est de la douleur au galop, c'est une cataclope. Et les gens font comme s'ils ne les voyaient pas jusqu'à ce qu'ils ne se voient plus. Jusqu'à ce qu'enfin ils se rendent compte qu'à leur côté il n'y a plus que des chevals morts. Des chevals morts, ces trucs auxquels ils n'accordaient pas d'importance. Des chevals morts, ces trucs qui ont obéi lorsqu'ils leur ont demandé le silence. Des chevals morts à leur côté. Ils se disent qu'ils vont faire avec. Ils vont avancer avec les chevals morts. C'est normal qu'entre ceux qui s'aiment, il y ait des chevals morts. Ils se disent que c'est normal. Et si, après mûre réflexion, ils ne trouvent pas ça normal, ils se disent que ça n'a pas d'importance. Et si après une autre mûre réflexion, ils se rendent compte que ça a beaucoup d'importance, ils se rendent compte aussi que c'est trop tard. Et après, les réflexions ne sont plus mûres du tout. Elles s'abîment, pourrissent, flétrissent, s'altèrent, se faisant de savarie, se putréfient, se corrompent, se gâtent. Et au final, les réflexions ne réfléchissent plus rien d'autre que la tristesse, c'est-à-dire le paysage, c'est-à-dire un cadavre qui marche à leur côté, un cadavre qui perd ses dents. Alors les gens qui étaient ensemble se retrouvent seuls et leurs visages sont séparés de quelque chose qu'on ne voit pas. Quelque chose qui n'est plus là, quelque chose qui avait un prénom, un visage, une peau, une voix. Au lieu de quoi, à leur côté, il n'y a plus que les chevals morts. Oui, la tristesse des chevals morts et cet espace immense, cette lande sans chemin. La tristesse est une lande. La tristesse, une vaste lande sur laquelle les gens trébuchent et se séparent. Les chevals morts prennent peu à peu les prénoms de ceux qu'ils ont aimés. Ils prennent toutes les caresses et tout l'amour et ils broient cet amour entre leurs dents qui tombent. La tristesse aime tant qu'on la prenne pour l'amour. Les chevals morts sont si dociles, ils prennent tous les prénoms, toutes les caresses. Et que la tristesse soit l'amour même, voilà la confusion terrible, voilà l'erreur qui advient presque à chaque fois, presque. Si on accepte de faire le sale boulot, si on ne chigne pas sur la conscience, ni les questions, ni la violence, si on arrache l'amour d'entre les dents des chevals morts, alors, pas nous. À chaque pas sur la vaste lande, pas nous. Et comme les Indiens descendent les montagnes, nous aurons toujours 3 pas d'avance, pas nous. Est-ce que tu entends cette tristesse qui essaie de nous désunir? Est-ce que tu entends derrière nous les chevals tous mourir?
Il ne faut pas en avoir peur car nous resterons clairvoyants et le monde sera un seul, un unique chemin si étroit et si fin que les chevals avec leurs jambes écartées basculeront et ne pourront pas nous rattraper. Nous laisserons la tristesse tomber de cette ligne que l'amour trace. Oui, cette ligne que l'amour follement trace. Trace pas entre nous mais sous nous. Cette ligne sur la langue que l'amour dresse et discipline. Cette tristesse à laquelle on arrachera les dents. Nous croiserons des gens devenus seuls auxquels il manquera quelqu'un et nous tenterons de leur dire les chevals cataclopes mais ne galopent pas. Cataclopes mais ne galopent pas, les chevals sont derrière, tu entends, il ne faut pas en avoir peur, ils ne nous dépasseront jamais, papa, nous, cataclopes, galopent pas, ils essaient seulement de s'immiscer, ils attendent le bon moment, celui des chemins divergents, celui des clairvoyances abandonnées, ils guettent les erreurs, ils sont derrière et ils s'y tiennent, et leur souffle nous porte, il faut croire qu'ils nous portent et mettre entre eux et nous, trois pas, papa, nous, voir large, voir loin, avancer vite, ne pas cesser de laisser de l'espace derrière nous, ne pas cesser de resserrer l'espace entre nous jusqu'à ce que plus rien n'entre, que tout soit bien fermé, bien clos, bien fou, pas triste, mais pas triste, bien fou. Les chevals sont derrière, mais pas entre. La tristesse traîne, mais n'entre pas. La tristesse est une langue que notre amour tirera parce que nous épuiserons le monde à force d'être deux. La force d'être deux fera tirer la langue de la tristesse entre les dents des chevals morts. Tirer la langue jusqu'à ce qu'elle devienne notre chemin sur la langue disloquée, où les chevals n'arrêtent pas de tomber. Et leurs dents serviront de repère pour les gens séparés que rien ne pourra réparer. Les chevals morts de la tristesse du monde, ils cataclopent avec le temps. Et c'est du temps que la tristesse surgit. Les chevals morts ne disent pas que l'amour est une bonne idée. Ils disent seulement que c'est triste. Qu'il n'y a rien de plus triste que les erreurs de l'amour. Ils ont besoin de ces erreurs, ils s'en nourrissent. Il faut les fuir, et cette fuite sera notre course, loin dans la lande nous sans guide, sans étoiles, sans chemin de gouttes jaunes, avec seulement le souffle des chevals morts pour boussole. Les chevals morts, ils disent « Pourquoi aimer toujours la même personne ?» Ils disent « Tu pourrais aimer quelqu'un d'autre. » Mais c'est de la tristesse, ça, c'est de la pensée triste. Ce n'est même pas de la pensée, c'est seulement de la tristesse. C'est une suggestion de la tristesse à l'intérieur de la pensée. C'est comme creuser un trou dans la pensée pour y mettre de la tristesse. Les chevals morts, ils font avec leur suggestion de la publicité pour d'autres vies qu'on ne vit pas, mais qu'on pourrait vivre et qui seraient plus simples peut-être. Les chevals morts, ils font dans la pensée des trous où la tristesse se torrécule, où la tristesse ronge et rancie, des trous de petites souris, des trous de peut-être. Les chevals morts, ils disent « Comme ton amour est compliqué, comme tu souffres, il n'y a rien de plus génial qu'un cheval mort. Comme tu souffres petit, on dirait des mamans qui veulent te remettre dans leur ventre. » Les chevals morts, ils te font croire aussi que tu ne sais pas aimer, que tu ne sauras jamais, et que tu ferais mieux d'arrêter si tu veux rester toi-même. Ils prononcent toi-même d'une façon qui devrait te plaire et te faire éprouver des regrets, car souvent, le plaisir a à voir avec le regret. Enfin, c'est ce qu'ils pensent, ils disent l'amour alien. Et ils tiennent le registre de tes blessures. 1, 2, 3, 4, 500 millions de blessures. Ils te font croire aussi que là tu es seul. Ils disent, regarde ceux qui ont aimé, à quoi ils ressemblent maintenant. Ils ne parlent pas de ceux qui s'aiment encore. Dans la langue des chevals morts, s'aimer encore n'existe pas. Il n'y a que le petit amour merdique et méprisable, que le grand arrangement des familles, ou bien le grand amour envolé qui rend plus triste encore que la tristesse ne l'est. Alors il faut répondre au cheval mort que nous savons extraire de la tristesse la joie la plus intense. Celle qui se creuse, celle qui se sort de sous la terre, celle qui fait pépite au milieu des cailloux, ce terrible trésor d'être deux. Et leur souffle nous porte, les chevals morts ne sont qu'un souffle, les chevals morts sont morts. L'amour existe, il faut leur dire et ils tomberont. L'amour existe et chaque jour les chevals tombent de la ligne de notre vie et chaque jour je tombe plus amoureux de toi et chaque jour je sais que nos chemins ne se sépareront pas. Même si la tristesse, un jour plus forte qu'un autre, un jour 22 avril, au sortir de la gare, toi sur la barrière, moi hors du train, je cours vers toi, ça fait une énorme tristesse à prendre dans mes bras, ça fait toute une horde de chevals morts à disperser, ça fait un paysage si vaste de tristesse que la ligne se perd dans l'étendue, ça fait tout un tas de morceaux à rassembler.
22 avril, j'ai su que chaque jour, non seulement nos chemins ne se sépareraient pas, mais aussi qu'ils se resserreraient jusqu'à n'être plus qu'un. Et vers le cimetière tout en haut du village, on avançait main dans la main. Il y avait un soleil fou. Derrière nous, il y avait ta maman dans une boîte qui rejoindrait bientôt un trou. Ça ne nous empêchait pas d'être plus amoureux, encore d'être au début du plus grand bonheur de nos vies, d'être au début du seul bonheur. Oui, le seul bonheur c'est l'amour et le reste n'est que suggestion de cheval mort. Ta maman dans la boîte et les montagnes tout autour, les grandes montagnes vertes et rondes, et dans l'étendue de tristesse, une ligne était tracée quand même. Tes yeux brillaient du soleil fou, au bout du cimetière, le fossoyeur nous attendait, il était habillé en noir, il avait la barbe pleine de terre, sur son bras était tatoué le mot mort, et à côté de ses chaussures, il y avait un trou. La ligne de notre vie ne le contournait pas, mais passait au travers, et on se demandait si le mot mort mordait, mais non. Amour et mort ne s'opposaient pas. Mort était partout sur la peau, dans la boîte, au soleil. Amour aussi. Nous étions au plus nu de notre être. Amour et mort n'essayaient pas de se partager le morceau. Nous étions au plus nu, au plus défait. Même défait, l'amour restait. Même dépecé par la tristesse. Même roué des coups du sort. Le sort n'avait rien de mauvais. L'amour faisait de nous des sorciers avec des jambes pour courir sur la lande où les chevals morts mouraient, des sorciers avec des mains pour se tenir serrés. 22 avril, en descendant du train et en prenant ton corps défait dans mes bras, j'ai vu les chevals morts sortir de nos têtes et se disperser, et j'ai su que la tristesse ne nous remplacerait pas. Il n'y a pas de place pour la tristesse à la place de toi, il n'y a de place en toi que pour toi et moi. Et les chevals morts disent, la fusion n'est pas tenable, l'être s'altère au contact de l'autre, vous allez vous étouffer, vous allez disparaître. Ils disent que notre amour nous prive de nos libertés individuelles. Comme si la liberté individuelle avait une quelconque importance, comme si celle que nous avons ensemble ne valait pas celle des gens seuls. La lande est vaste, mais nous avons des jambes et nous perdons nos paumes, et tenir à sa peau, n'est-ce pas la plus grande tristesse du monde? N'est-ce pas par la peau que les chevals morts suggèrent à en crever? Dans la peau qu'ils creusent les trous où loger les erreurs. Sur la peau que mord le mot mort. Je ne veux pas que les chevals morts nous rattrapent, je ne veux pas qu'ils s'immiscent entre nous, ils ne nous sépareront pas, et tout ce qu'on ne veut pas fait un chemin très clair, il n'y a qu'un chemin où continuer, il n'y a pas le choix, il y a le choix contre toutes les tristesses. Aimer n'est pas une question de choix, il faut être triste pour croire que l'être est libre de choisir. Nous prenons la tristesse avec un tel sérieux que nous la fuyons, et sur la lande, il y a cette ligne que nous tenons comme la main du funambule après que ses pieds ont glissé. Beaucoup ne savent pas pourquoi courir, beaucoup s'arrêtent. Si au début on part nombreux, avec le temps le faisceau rétrécit. On part nombreux et au début on est tous pour qu'amour soit grand, pour qu'humain et divin soient l'exact reflet l'un de l'autre, et pour que quotidien et absolu se joignent. Et on force et ça lâche, et ça ne marche pas, mais on tient, on essaie, on tente de durer, ça rate à chaque fois, on continue quand même. Beaucoup abandonnent. Il y a tellement de gens qui se séparent d'eux-mêmes. Dès le premier quand même. Dès le second. Dès le troisième. Quand même. Et quelques-uns quand même. Ce n'est pas tant par solidarité, ni par désir, qu'on se retrouve unis dans la course au début. C'est plutôt par impossibilité de faire autrement. Dès qu'ils le peuvent, on voit les premiers abandonnés dans un soupir de soulagement. Puis partent les déçus, ceux à qui on ne la refera pas, ceux qui ne feront rien de plus. Partent encore à leur suite ceux qui croient avoir eu leur compte, ceux qui croient avoir tout compris. Plus rien à apprendre de ça, plus rien à apprendre de rien, ils restent où ils sont, curseurs bloqués sur la lande. Partent enfin ceux qui sont fatigués. Ils se reposent, mais de quel exploit? Il y en a que tout accable. Il y en a sur qui tout tombe. Et ils lèvent les bras, et leurs bras tombent.
Et ceux qui restent, eux aussi, sont déçus et fatigués, mais ils persistent, ils courent sur la lande, ils se disent qu'ils sont nuls, foutus d'avance, que la tristesse va gagner, que leur vie est une cataclope, qu'ils sont foutus depuis longtemps déjà, mais ils n'ont que ça, ne pensent qu'à ça, préféreraient crever plutôt que de vivre sans essayer encore une dernière fois, cette dernière fois toujours remise à la suivante, quand même, aspérité sur la paroi auquel s'accrocher, quand même. Ceux qui persistent dans la course n'ont qu'une qualité. Et ça n'en est pas une. Ils sont obsédés. Je veux que nous soyons comme ce couple que j'ai vu dans le métro l'autre jour. Ils étaient assis côte à côte. Elle s'est levée la première, il est resté assis. Il a posé la main sur le siège où elle était assise et il l'a caressée avant de la rejoindre. Et en le caressant, il a eu ce sourire. Ce sourire fait que les cheval-morts restent loin. Je veux être comme cet homme, et que la chaleur de ton cul soit la chose la plus précieuse au monde. La chaleur que ton cul diffuse aux objets sur lesquels tu t'assois, qu'elle soit toujours divine absolument. Même si ton corps est loin de moi, même si tu t'es levé avant moi, je serai là pour sentir la chaleur de ton cul, là pour la retenir, là pour en jouir, et que mon sourire soit l'épouvantail le plus obscène du monde contre la course des chevals-morts sur la lande. « 22 avril, je suis à Paris, tu es à Nancy, tu m'appelles, tu dis ma mère, tu dis noyé, tu dis suicide, tu dis des cris, tu dis beaucoup de larmes et encore d'autres cris, et bientôt il n'y a plus que ça. J'entends tous les chevals mourir, je les entends se frotter contre toi, ils veulent que tu tombes de la ligne de notre vie. Je ne voudrais pas que notre amour se suicide, je ne voudrais pas, non, qu'il nous suicide ou que nous le suicidions. Il y a tellement de circonstances et d'occasions, tellement de suggestions et d'hypothèses, mais il n'y a que l'amour de vrai, je te le dis. Et les chevals-morts disent, il n'y a pas de vérité. Mais comment peuvent-ils dire une telle chose sans croire à la vérité? Sans croire au moins en celle qu'il n'y a pas de vérité. Si c'est vrai qu'il n'y a pas de vérité, alors il y a une vérité. Les chevals-morts nous plantent leur rhétorique dans la tête. Il n'y a pas de vérité, il n'y a que des trous. C'est ça la suggestion. C'est ça l'erreur. Penser en trou. Penser en trou sur la lande. Trembler de trébucher. Trébucher d'avoir trop tremblé. Crouler sous les peut-être. À quatre pattes. Ils nous veulent à quatre pattes. Ils nous veulent à plat ventre sur la lande. La gueule enfoncée dans la tristesse. Dans les trous de la tristesse. Et dans l'oubli l'un de l'autre. Devant la gare où tu m'attends, assise sur une barrière, prostrée de peine et de douleur, tu te lèves pour que je t'enveloppe. Et quand je passe ma main sur la barrière, je sens la chaleur divine de ton cul nous rendre clairvoyants. Il y avait tellement de tristesse dans nos sexes avant que nous nous rencontrions. Nos corps étaient tellement pleins de tristesse. C'est dingue l'espace qu'il y a pour la tristesse dans les corps. Toute cette tristesse qui s'amasse et ne déborde jamais. Ça s'enfouit, ça se tasse au-dedans et ça reste écroupi. Et ça se fossilise sous forme d'hippocampe en creux sur les organes cheval-morts miniatures dans le corps qu'on sent remuer quand la joie revient. La joie est revenue quand nos sexes se sont joints. Il a fallu faire de la place. La tristesse avait pris tout l'espace et la tasser un peu ne suffisait pas. Il fallait la sortir de là. Il fallait que nos sexes la harponnent et l'extirpent. Il fallait qu'il la déracine. Elle avait creusé des trous, des tunnels de peut-être, où ses racines se déployaient. Il y avait tellement besoin d'espace pour la joie, nos sexes ne la connaissaient pas, ils l'ont tout de suite reconnue. Les sexes ne savent rien, mais leur mémoire est vive. Mon sexe est un cheval vivant, je ne voudrais pas qu'il se sépare du tien, je voudrais que nos sexes restent joints, je voudrais être en toi tout le temps. Mon sexe est un cheval vivant, ton sexe est une lande de joie. Il y a tellement de joie dans le fait d'être en toi, il y a tellement de cheval morts autour de nos corps qui ne veulent plus se défaire l'un de l'autre. Et nous ne sommes pas côte à côte en ce moment, mais nous sommes liés. Nous sommes liés par les cadavres des tristesses extirpées. Tous les chevals sont morts, ton sexe est une lande de joie où la mort ne mord pas. La mort autant, la mort n'existe pas.
Après la bataille, il y a les râles, les suffocations de ceux qui sont tombés. Nous sommes debout, ils sont tombés. L'amour est carnassier. L'amour met la mort en exergue et la tristesse à l'agonie. L'amour n'est pas le contraire de la mort, mais son tyran. Oui, son tyran. La tristesse de nos corps attendait qu'on la tyrannise. Mon sexe est un cheval vivant que nos joies dressent. Ton sexe est une lande de joie que notre amour étend. Et les chevals voudraient s'arrêter de courir. Ils voudraient se laisser mourir car nous n'avons pas peur de leurs sabots. Leurs sabotages incessants, leur façon de nous scier, nous assiéger, nous sidérer, de s'immiscer, s'insinuer et suggérer toutes les scissions. Non, nous n'avons pas peur de ça. Pas de la scie ni des sabots. Des sabotages et des scissions. Non. On misera sur le bon cheval. On misera sur le bon mort, le bon crevé, le trop de trop, le trépassé aux sabots sidérants, le thanatos au cataclope. Tous les chevals s'effondrent et la lande déploie sa tristesse infinie et nous ne mourirons pas. Non, nous ne mourirons pas car nous ne faisons pas d'erreur. Il n'y a pas de faute, il n'y a que des erreurs et nous ne mourirons pas car nous sommes attentifs. Les chevals morts ne nous rapatattraperont pas. Patatras comme cataclope. Patatras, c'est une ruse de cheval mort, c'est une suggestion, ça s'est glissé dans rattraperont et j'ai dit patatras, pron. Les chevals morts sont partout derrière nous sur la lande. Ils essaient de trouver une place entre nous. Et s'il n'y en a pas entre nos corps, ils en trouvent entre ce qu'on se dit, entre les mots ou même dedans. Les chevals morts sont dans les mots, un seul suffit, nous n'avons pas droit à l'erreur. Les chevals morts ne nous rattraperont pas, les chevals morts ne nous rattraperont pas, les chevals morts ne nous rattraperont pas, les chevals morts ne nous rapatattraperont. Non. Rattraperont pas, les chevals morts ne nous rattraperont pas. J'espère qu'on va les retrouver bientôt. Ah, si par hasard vos pas vous conduisent, tiens, du côté du Cantal, début juillet, 3 et 4 et 5 juillet, il y a un jeune festival qui s'est créé, qui s'appelle C'est Mouvoir, C' Mouvoir, 3 jours, le 3 et 4, 5 juillet, oui c'est ça, un vendredi, samedi, dimanche. 4, 5, 6 poètes sont invités, dont Jean-Pierre Verhaegen d'ailleurs, et également Antoine Bouton et Nicolas Lelièvre. Et là, on pourra les entendre plusieurs fois dans les récitals, beaucoup plus développés encore.